Nah, jangan ngaku ganteng sama cakep kalau belum subrek ya guys. Subrek itu gratis. Agak bahasa Inggrisnya lampu kurang terang. Kagak. 5 watt. Lu tahu kagak sabun yang genit? Kagak. Sabun jelek. Lu tau kagak ikan yang sering muntah? Kagak. Ikan cuek. Kagak, hewan apa yang bersaudara? Kagak. Katak beradik. Lu tahu nggak bahasa Arabnya rumput? Kagak. Alang-alang. Lu tau kagak bahasa Cinanya es? Kagak. Cincang. Lu tahu nggak Ayla apa yang bisa bikin terbang? Kagak. I love you. Lu tahu nggak bahasa Jepangnya motor rusak? Kagak. Semua. Bahasa Jepangnya nggak punya duit. Kagak. Sakurata. Tahu kagak ayam kagak bisa dipotong? Kagak. Ayam hilang. Lu tahu nggak bahasa Jepangnya muka bopeng? Muka tak rata. Lu tau kagak kuman apa yang paling bersih? Kagak. Cuman dipakai sabun. Lu tahu kagak sundel bolong? Belakangnya bolong. Kagak. Gua yang bolongin.